Ithe iqala namhlanje Madlanga Commission kwamele beqoshelise nje eminye imicimbi fast. Umcimbi wokuqala ubumalunga no Witness F. Bomele mos namhlanje ku appear Witness F qha because abagqibanga izolo no Brigadier Rachel Macheng, the so-called Sinqanda Mathesi ka Khet Matlala kwamele namhlanje beqhubeke naso. So wanyanzeleke excusiwe ke ngoku Witness F kwathiwa uzaphinde appear nge-16 zika February. Xa bephuma apho bangena kumcimbi ka Karim Suluman, i-businessman lo yintontonye ANC eNorthwest obeke wavela apha kuMadlanga Commission phansi kwe-evidence efaka Brown Mokgotsi kwi-chat Brown Mokgotsi Khet Matlala nemicimbi yemali kula mcimbi ka-360 ka Khet Matlala khona nama 1.5 ayevaya through yena, so ebonakala ngongathi ngumuntu oconnecta inoba masitsho kanye uKhet Matlala ne-ANC okanye masithi ne-politicians. So uye wabizwa kuMadlanga Commission wabalekele High Court efuna ukuyobloka iMadlanga Commission into bazotestifya, efuna i-interdict. Hayi uyile court izolo, hayi abuye icourt sithi hayi yayidecline lonto, uyanyanzeleke zo appear kuMadlanga Commission. So bokumele bake naye abe uya appear kuMadlanga Commission. Uzile ke namhlanje xa kefika wafike watsho into yoba bwathethiswana nje ngoba zikhona into ngathi abasifumele ngomuzi uzogqibela ndithi bebengafocusanga kule case yokuzo appear kuMadlanga Commission, bebefocuse kulanto yokuyoblock iMadlanga Commission. So abenzanga izinto nje ngexesha kwanyanzeleka ke ngoku into yoba bazame nje ukuthethisana. So waphiwa idate yoba uzo appear nini next week, from next week Monday. Oh okay sharp. So Monday nguye ke uKarim. Hayi bophuma napho sangena ke ngoku Sinqanda Mathesi sika Matlala. Kweziwa nayo kusesa kula mcimbi wamachatsi phansi kwendlela akaye wavela ququzela ibusiness ka Khet Matlala i-Medicare. Instead into yoba yena afocus kwa SAPS nje ke umuntu esebenzisa kwa SAPS masithi okanye the so-called masithi employer okanye even ekakhethi because ngaba ba-employe ukhetha baphe ukhethi itender ubonakale ququzelela i-Medicare uze uthipa off uKhet Matlala nangezinto kumele uba abe uyazenza wathi waze wanipha umfanekiso ngqondweni. Niyazi mos baninzi abafowethu odadewethu babane bezama imicimbi wethenda enungabalungeli. Hayi kuze kabe nabantu ngaphakathi uthi usiza wena ungufeza uzozamela buthendanyana bakho, hayi ukhona ongaphakathi oseke bacebisile ba enza quotation kanje, enza lento kanje, izpecs zakho mazibe so, izpecs zakho mazithi hey yonke. So yena ubonakala edlalela ndima leyana kweziwa ngaye phansi kwemicimbi ye-list khona futhi Khet Matlala wayeseke funa because ngathi business bingahambi kahle ncama. So ixesha elininzi kuba khona abantu abanga appear bangashowi ne Thini futhi ndinicelele. It is actually nge-testimony ka Brigadier Rachel Macheng apho ndi-understand khona mna even lo mcimbi wale tender ka Khet Matlala uba yeyani le tender, because benimane ndizibuza uba ibe le tender le 360 because sonke siyazi mos 360 million tender but asiyazi into yoba enhleki bokumele ukhethe wenza ntoni. So inokwenza nokwenziwa kwama-medical, just a simple term nje, inokwenza kwentoni nama-medical. So i-employee yakwa SAPS kumele iyokwenza ama-medical okanye masithi uyowenza ko Lancet ne laboratory. Then what would happen is ukhethi middle person. So xa i-employee leyo ifika eLancet ifike itsho into yoba uza phansi kwabanye, maybe phansi kweyiphi company, which is lo company leyo i-company ka Khet masithi iKhet Matlala i-Medicare. Then even i-claim yakhona mele ivaye through uKhet Matlala, but kukhona ke ngoku apho ngathi ne-client ke yakhalaza into yoba hayi i-claim ibill yakhona sokubhilwa yena direct kodwa mele ke ngoku aqoshelise buzana umuntu omlungisela lento, umuntu omlungiselela lento umcelela lento because inoba i-staff size sazoxelela u-employer which is SAPS instead into yoba maku-rectify ngendlela ethi wayidlala. Ndithi nanku umuntu umdlalo omkhulu uBrigadier Rachel wadlalela uKhet Matlala u5 up into yoba ilungise so nini jikijiki phethu seyitshintshiwe, so inje into engathi njalo. Hayi ke nala mcimbi wemali awuyekeki incamo mos, asikwazi ukuxoxa yonke lento singamane sibuyela kula mcimbi wemali. Hayibo into yoba hayibo kakusixelele kahle ithini lo mcimbi wemali. So but all in all ufuna ukuvuma ke ngoku into yoba in as much as uzama ukuthi awuzange wena ube uyayifumana imali, kodwa nje kuyabonakala into yoba uKhethen uyikhiphile imali ekhipha ngegama lakho, uyayivuma leyo partner. Hayi akafuni ukuyivuma. Hayi bona mthanda uCommissioner weza naye kahle wathi wena ucele imali, wathi ukhethe ithumela i-account number zomnye umuntu ngoba ngoku ufuna uclaima into yoba wena zange uyifumane lo mali leyo ngoba lo mali yadliwa masitsho kanye ngulo mngani. Because the best question is, had it happened into yoba lo mngani wakho lona
angayidli le mali, what was then going to happen? Bekeza uyigqithisile ize kuwa ndithi le 300k. Hayi ke niyabona uba ke ngoku hayi ufuna ukuvuma engavumi. Bengawuyekanga laa mcimbi wokungayithembi kwale relationship yakhe noKate Matlala. Hayi ke yenziwe yonke loo nto leyo, batshonisana besana le nale, uhlele esitorini esiyi-1. Mamelani ke ngoku kuyo yonke loo nto. So basically it was just about that, but nje bamxelele ngendlela bona ababona ngayo, because bona babona kuyi-business transaction. Qha the catch kuyo yonke lento seyimenza into yoba azenze isiqandambate sikaKate Matlala. Talking about uKate futhi naye beke appeara namhlanje ecourt for la trial yakhe. Even igqwetha labe sekusenziwa ukuzama ukuthetha ngala mcimbi befuna ukubuya ebhongweni. So ithethi wantu wakhona ujaji ube nawo amagama kawaveza into yoba akho nto akayibona i-wrong eyenziwe ngabantu basemthethweni, like ngabasesipolisweni okanye neo-correctional service, because balandele nje umthetho the right way. So nje ku-10 mose siyabazi bathanda ukubambana ngezandla, kuzabe kuncumelwano apho. Hayi bekengancumanga namhlanje uMrs Matlala, which is ngubani kanini inkosikazi kaKate na, ayibona ligama libaleka. Okay, yena lo hayi namhlanje bekengancumanga ncam nje. Naxa ufikile nje wama baqhela ukubulisana, kube khona lambhlashwana. Hayi namhlanje asiyibonanga loo nto, so ungeke wazi whether uqumbile lo mcimbi akawuvile buKate bethintini begalavanta okanye hayi seyifunwa nje uba mayi-actwe nyhani le nto lena. And you'd understand why. I saw ebile someone else also commenting with this. Rachel stands to lose a lot. Yekeni indaba yokuluza umsebenzi, that one is given ne, into yoba nje umsebenzi wakhe nje yena already nje usengcuphekweni. But you can imagine ukujola kungenzeka into yoba ipolicy ayivumi into yoba makajole in terms of i-code of conduct, kubone ukujola ne-service provider khona ipolicy ezambreacha, but ayizumsa ejele. Ukubribwa oku yinto ezamsejele. So yini into beqonda uba hayi kungcono ndibalekele ngapha ndibonakale ngokungathi nje hayi ndisisintontoni eso, andimind abantu banganjonga ngaloo ndlela banjonga ngayo. But as for le so that's just what it was about. Hayi ke njengesiqhelo njengoba sekavula indlela uNgcuka Ithobi ngominister senzomculo la mcimbi wawo ku-cross re-examiner, hayi negqwetha lakhe lifunile ukuyenza ke loo nto leyo, sebegqibile ke apho. But nje bamenze nje clear nje ubabona bamephi ngaye, akangumuntu nje ongathembakalanga. And then ke ngoku wafuna ukuri-examine. Hayi ke vele bamvumela uyenzile loo nto yakhe. The only thing that I could say came out of that, it was just iku-emphasize, because yona xa usenza le re-examining ufuna ukwenza isimofu, ubuza ama-clarifying questions, kubone not ngala ndlela ukuthi u-advocate Ngcuka Ithobi wayefuna ukwenza ngayo ukuze abhoke u-advocate Silwa. Hayi yena ubuzile nje. So the only thing engathi bekezame nje ukuyikhonara ngula mcimbi onokwenza nemali, uzama ukusibonisa nokuzama ukucinezela umcimbi we-relationship. Lona i-relationship yona ibikhona ukubona, because ayikho thina so far kwi-evidence ebekiwe into esibonisa into yoba bayajola. But kukhona ke nalapho beke wabuzwa khona into yoba kaloku uzithethelela nge-relationship inoba umcimbi wezithombe owantoni amafoto, wathi hayi uba bekeyibuziwe ngamafoto bexelelwe ngamafoto ngeke uze nawo. So unayo into ethi noba unawo amafoto lawo. Hayi bo ikhona nenye iphathi bokuthethwa ngayo namhlanje enokwenza ne-medication, ezinto zamalady ke kubone abanye bebekade bequestion ngathi besikrutshalize indaba ye-BBL uba ingabe nguye lo muntu kwakuthiwe wenziswe i-BBL ngoKate na eyakhe inokwenza nje ne-medication enokwenza nokuslima, but nayo idurayo. So nje uyawafuna uku-emphasize ke into enjalo. So talking about this one, the one clarifying thing akazame ukuyenza igqwetha lakhe ngokusama nje ukutsho into yoba ukuveza some form of evidence into yoba am I correct to say since mos la relationship kuthiwa yaqala kudala, so ingathi kukhona i-evidence okanye i-testimony abaye bamake sure into yoba nje bafuna ukushiya nayo into yoba even before itender kaKate Matlala eyifumana uKate, which was in 2024 from bo 2019 apho vele yena besekephiwa imali nguKate Matlala. So ingathi khona nje nobo 10,000 abavelayo apha even before, and beke wastoti ke uCommissioner Khumalo kwangayona loo nto le into yoba okay, so ekuqaleni beke sakupha imadlana ezincinci. So ngoku so ngena mo 100k nani, or it means beseke richer because khona apho uthile ba i-financial
status sakhe besisesenjanjani. So ngoku inoba ke hayi beseke ngisokhwezi naye lento beseke kwazi ukhipha ama-300,000. So that's just about it. Ndingalibalanga bafethu, u-National Commission uFani Masemula sekeze ne-feedback kula mcimbi wala magama lawa. Sebethumele into ethi bane-intentions zokususpend abantu, balindele ukuva emagqwetheni into ba amagqwetha athini kwenzela baba-prevente ukususpendwa okanye ithini into, but nje bona sebenenjongo zokususpend abantu. So ikhona ingqubela. Why are you mentioning BBL in the context of this conversation? I am indirectly responding to that. And the social media post that I saw yesterday when I was reading on Madlanga, when it was said, she's the one with the BBL. So I'm just saying, no, I did not get the BBL. But they know there's someone who got the BBL in SAPS. Hence those comments. Now they are trying to put the face to this BBL person. So it's not this one. But you know who it is. I'm under oath.